Haino hai lamsogo norok jotono ani channel o. Tabuk khe chwng dukano thangwi tongo, parani dukano. Hinkhe tini o pattani kagoj joma nanai, patta khlainani bagwi. Hinkhe chwngbo kagoj joma rina bagwi thangwi tongo Papu bai ang. Hinkhe norok ani video no joya sak nai tongdi paithak jora. Tai like ridi, share khaidi, tai subscribe khai kwrwi hinkhe subscribe khaidi. Kok biscuit chathang. Convener hisabe chwng kisa porichoy rwna bagwi ang koijago chini takhuk Phanindra Marakno. Ani bai chwng hai hai sikili khongnai thangla hamnai o je chini borom kisa yapharni bagwi bwskango phailai di ang koijago. Oi, borok, borok kokoi. Ade. Hai bamjagan na dukan. Sikrok suti hinang gadle. Suti kana. Ai, nini ongkha do? Ongkha de nini? Ha? Nini ongya? Laya bele phiri phaini hino. Aro tini PTG chairman no bono borom yapharni bagwi boni tini saba bono kisa yapharni bagwi tini mangwnang tini Phanindra no sikoyo. Bono risa bornani bagwi. Phani hai chwng tabuk chini Gonjini wngwi chini tai Ruphaini wngwi kaisa borom gwnang chini takhuk ba chini mama, man gwnang chini mama, Manik Channel kaisa risa yapharani bagwi ang koijago chini mothani okra baprokno. Hai khe chwng hai hai thanai chini PTG chairman thanaini je 5 bosor chalwi thanai chini man gwnang Rajendra bo kaisa risa yapharna bagwi chini Raja koi je. Hai khe chwng panda tei risi thangsinai, hai pa tabuk panda rok kisa tei rina bagwi chini mama no koyo, boni sabhapati no panda rok tei rina bagwi. বিধায়ক। Kakrabon 33 nong kendroni bidhayok, je bobo o jorao sokphaimani bagwi bono bo haino kha kuphur bai hambai tei chubai yapharo, bo o jora kahamo manjak phaimani. Ang ani kok tei kisa sanani muchungo, chwng bororok uansukmanino chwng kuthuk khe uansuknani nango. Chini bahai khe chini elakano chwng bahai khe develop khai kasanai. Chwng porospor hingsa nindano ba dusa dusino chwng thangyawi chwng ek bodom khe bahai khe chwng, tabok chini bortoman ruling sorkar tongphuru o chwng bahai khe chini elakano unnoti khlainai. Aboni ulo chini oro phai manjak phaijak 33 Bidhan Sabha kendroni MLA borom gwnang Jitendra Majumdar mohodoyno bo borom gwnang bo jago. Tak borom bwlai yaphar paikha. Tabuk chini bwskango kok narwknai.